Валерий Самойлов Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катекре ҫуралнӑ. Раштав псевдонима хӑй декабрь уйӑхӗнче кун ҫути курнӑран илнӗ. Шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ. Ачаранах сӑвӑ ҫырма юратни, хаҫат-журналпа ҫыхӑну тытни илсе ҫитернӗ ӑна кунта. Студент чухне Валерий вӗсемпе татах та ҫывӑхланнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вӑл шухӑшласа тупнӑ пуҫватмӑшсемпе ӳкерчӗксем кашни номерте тенӗ пекех кун ҫути куратчӗҫ. Аллине гитара тытса кӗвӗсем те шӑрантарнӑ, шӳтлеме юратнӑ. Вӗрентекенӗсене диплом ӗҫне хӑйӗн хайлавӗсемпе, ӳкерчӗкӗсемпе илемлетсе хӳтӗленипе тӗлӗнтернӗ. Пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшнӑ. Анчах пурнӑҫ кустӑрми мӗнле чупассине никам та пӗлмест. Диплом илнӗ хыҫҫӑн кӑштахран пулса иртнӗ инкек Валерие вырӑн ҫумне пӑталанӑ. Халӗ вӑл Кӳкеҫри ваттисемпе сусӑррисене пӑхакан интернатра пурӑнать. Ниме пӑхмасӑр вӑл пултарулӑхне аталантарать, сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ ҫырать. Малтан вӗсене чун йӑпатма тесе ҫеҫ шӑрҫаланӑ пулсан паянхи кун вӑл виҫҫӗр ытла юрӑ авторӗ. Вӗсене Фарида Файзуллина, Алексей Московский, Алексей Шадриков, Александр Васильев, Андрей Думилин, Валентина Волкова тата ыттисем шӑрантараҫҫӗ. Юррисем атте-аннене, ҫуралнӑ тӑрӑха хисеплеме, таса юратӑва упрама вӗрентеҫҫӗ, ырӑ, усала ҫӗнтернине кӑтартаҫҫӗ. Ансат чӗлхи пурне те ӑнланмалла, ҫавӑнпа халӑх вӗсене хапӑлласах йышӑнать. Валерий Раштавӑн пултарулӑхӗпе паллашас текенсене Патӑрьелӗнчи культурӑпа кану центрӗнче иртнӗ пултарулӑх каҫне курма сӗнетпӗр. Васкаса утатӑп белый тӑрӑх, таврӑнатӑп савна ялама. каҫ пултӑр сире, хаклӑран та хаклӑ кураканӑмӑрсем, хисеплӗрен те хисеплӗ ентешӗмӗрсем. Паян чӑнах та тӗлӗнмелле уяв. Паян пирӗн ентешӗмӗрӗн, эпир чун-чӗререн хисепленӗ поэтӑмӑрӑн Валерий Раштавӑн пултарулӑх каҫӗ. Эпир куна пурсӑмӑр та кӗтнӗ, кӗтсе илтӗмӗр, илтӗмӗрех. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паян чи малтанах эпӗ хамӑрӑн юратнӑ поэта Валерий Раштава паянхи уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлас килет. Ӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата паллах юрату, юратупа пӗрле нумай-нумай Юрӑсем ҫырма сунатӑп Валерӑна пӗрле ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Сирен те хаклӑ кураканӑмӑрсем, тав сӑмахӗ калас килет. Паян ҫак уява пуҫтарӑнса эсир пирӗн чунсенче, чӗресенче пулнӑ чи ҫепӗҫ те ырӑ туйӑмсемпе сирӗнпе пайлашма май паратӑр. Тавтапуҫ сире, тавах ытарайми тӑванӑмсем. Хисеплесе сире чунтан парсан, Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Сӑркайӑсем вӑрман уҫланкинче Хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шыратма. Ирхине тус тӑван кӗрекинче Пӗрле пӗр савӑнар-и кӑмӑлтан. Илемлӗ ҫут тӗнче. Эпир пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫут тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑлари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван киле тӑнах. Тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шыратман. Ирхине тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шыратман. Ирхине тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Спасибо. Сирӗн умӑрта чун-чӗрене тивекен юрӑсем шӑрантаракан Фарида пулчӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем! Чи малтанах сире Валерий директорӗ Константин Владимирович Никитин, Валерӑн амӑшӗпе тӑванӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Валерӑн сӑввисемпе шӑрантаракан эстрада артисчӗсем Фарида, Алексей тата Регина Московскийсем, Валентина Волкова, Андрей Думилин, Кивӗ Катекри Самана ушкӑн сире халӑхра анлӑ сарӑлнӑ тата ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех паянхи уявра конкурс та иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсене Раштавӑн кӗнекисем тата юрӑҫсен дискӗсем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эсир паян фойере Валерий Раштавӑн кӗнекисене, Валентина Волкован Шӑват кун-ҫул, Фарида, Сире эп сунатӑп тата ытти юрӑҫсен дискӗсене илме пултаратӑр. Халӗ сирӗн пата пирӗн район каччи Андрей Думилин васкать. Ҫывӑрать. Юратма тархасшӑн эс хевти сан чӗн тархасшӑн кара. Эс сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Эс сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян-та-ян, сана валли, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян-та-ян, сана валли, ай-яй-яй. Ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Эсӗ ман, эпӗ сан, ку лайӑх, ай-яй-яй. Килӗшетӗн-и эс е ҫук, хуравна пар, чиперук. Ах, эс килти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна анчах самана. Спасибо! Надеюсь, догнались. Уяв каҫне ентешӗмӗр хӑй килсе ҫитеймерӗ. Апла пулин те вӑл сирӗн пата салам тата тав сӑмахӗсене илсе ҫитерме май тупрӗ, тупрех. Аван-и, хисеплӗ те ытарайми тӑванӑмсем! Чи малтанах сирӗн пата Кукеҫ поселокӗнчен хӗвел пек ӑшӑ салам яратӑп. Ман пурнӑҫра хавас, пӗтӗмпех лайӑх. Паянхи каҫ эп питӗ савӑнатӑп, кӑмӑлсем хавас та илемлӗ. Паллах, кӑштах пӑлханатӑп та. Анчах та хама ҫав тери телейлӗ туятӑп. Паян ман пултарулӑх каҫӗ. Ман сӑвӑсемпе шӑрҫаланӑ юрӑсем янӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ та пысӑк уяв туса панӑшӑн эпӗ район администрацийӗн пуҫлӑхне Рудольф Васильевич Селиванова, «Авангард» хаҫат редакцине, культурӑпа кану центрӗн ӗҫченӗсене, Валерий Ларионов пуҫарса янӑ «Самана» ушкӑна, Шупашкартан килсе ҫитнӗ кӗмӗл саслӑ артистсене питӗ-питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Вӗсене ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми телей, таса юратупа сӳнми вӑй-хӑват сунатӑп. Хамӑр вулакансем, сире паянхи уяв килӗшессе чунтан шанатӑп. Хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, вӑрман пек пуян, чечек пек хитре пулать тӑванӑмсем. Кашни кураканах паян эпӗ асамлӑ та ҫепӗҫ каҫ сунатӑп. Тавтапуҫ. Валерий ячӗпе салам ҫырӑвсем те килсе ҫитрӗҫ. Уважаемый Валерий Алексеевич, проходят эпохи, но культура живет и развивается благодаря ежедневному подвижническому подвигу деятелей театров, концертных объединений, творческих союзов, сотрудников музеев и библиотек, специалистов домов культуры, городских, сельских клубов, художественной самодеятельности. Вы помогаете беречь духовные ценности, созданные человечеством, и способствуете дальнейшему развитию культуры и человека. Желаю вам вдохновения и новых творческих достижений. С уважением, депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Алена Игоревна Аршинова. Уважаемый Валерий Алексеевич, выражаю вам огромную благодарность и признательность за творчество, продвижение культуры чувашского народа. Вы тот человек, который символизирует волю, крепость духа, терпение и упорство, желание жить ярко, полноценно в толерантном социуме, реализуя светлые мечты и достигая целей, чтобы быть счастливым. Сегодня, несмотря на тяжелую жизненную ситуацию, вы являетесь мастером слова и находитесь в постоянном творческом поиске и создаете новые-новые произведения. Ваши стихи полны любовью к родной земле. Они учат видеть красоту окружающего мира и ценить ее. Пусть ваша жизнь всегда остается наполнена плодотворным трудом и творческими совершениями, а успех и удача сопутствуют всем вашим начинаниям. Здоровья вам, мира и благополучия! Министр культуры Чувашской Республики Константин Яковлев. Раштавӑн пултарулӑх каҫне йӗркелесси пирки чи малтанах район администраци пуҫлӑхӗ Рудольф Васильевич Селиванов сӑмах пуҫарчӗ. Ҫавӑнпа та халь ӑна сӑмах паратпӑр. Ыраш пултӑр хисеплӗ пӗлтерӳсем. Тӗпченӗрех те Валерий Самойлов Раштав ҫырнӑ сӑвӑсен юррисене итлеме юрататӑп. Шел пулин те, мана намӑс пулсассӑн та эпӗ Раштав пирӗн ентеш кадет ҫынни пулнине ҫулталӑк каялла пӗлтӗм. Как раз Оля Павловӑпа информаци кунӗсенче ҫӳренӗ чухне как раз ман водитель ҫав юррине янӑ та, эп халь как раз Ольӑна та Раштав тет, кӑштанха тесен те. Оля калать, эпир унпа пӗрле вӗреннӗ, тет, вӑл катек ҫынни. Мана паҫӑрах каларӑм, намӑс та пулчӗ, итеменчен саланса карӑм. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен шухӑш, шухӑш ертӗм хам та ӗнтӗ. Раштав сӑвӑсем ҫырса пирӗн район шайне мӗнле ҫӳле ҫӳле ҫӳллӗ шая ҫӗкленипе. И хам ума тӗл лапрӑм. Оля мана каласа пачӗ, вӑл Кукеҫри интернатра пурӑнни пирки. Эпӗ ӑна шантарса каларӑм, вӑхӑт тупсан патне кӗрсе тухап-ха тесе. Ман телее тата ҫак интернатӑн ертӳҫи Никитин Константин Владимирович пирӗнпе пӗрле унта директор пулса ӗҫлет, ун патне шӑнкӑравларӑм. Мана хапӑл туса кӗтсе илчӗ, ун патне Валерий патне кӗтӗмӗр. Чылай калаҫса лартӑмӑр. Унпа пӗрле калаҫса ларса, вот эсир пан хӑвӑр та сцена ҫинче, ҫак экран ҫинче куртӑр ӗнтӗ, темле тата вӑйсем кӗрсе кайрӗҫ, тата ырӑ лайӑх ӗҫсем тумашкӑн. Чӑннипе те пӗр ҫын кӑна нумай ҫыннӑн кӑмӑлне мӗнле лайӑх енне кӑна ылмаштарма пултарнине эпӗ ӑна туйрӑм. И хӑйӗн сӑввисене те мӗнле калас пӗрле туслӑ малалла пӑхса пурӑнмалли пирки каждый йӗркинче каласа парать. И ун чухне сӑмах хушрӑм Валерина. Валера теп, эпӗ темӗскер пысӑк пулӑшу туса параймастпӑр пулин те, но эсӗ пирӗн района чӑннипе те пысӑк шая ҫӗклерӗн терӗ. Ҫапах сӑвӑсем ҫырса терӗп сирӗн ҫырнӑ сӑвӑсемпе пирӗн чӑваш паллӑ ҫӑлтӑрӗсем республика тулашӗнче юрласа савӑнтарса теп вӗсем те вӗсех хирӗҫ пулмалласӑн район центрӗнче эпир сирӗн творчество вечерне пулсассӑн ҫавӑнтах пуҫтарнӑ укҫине сире пуҫтарса парсассӑн хирӗҫ пулмастӑр тесе ыйтрӑм ӑна. Унӑн савӑнса кайнипе тӗрӗссипе куҫӗ ҫинче куҫҫуль тухрӗ. Хам та хумханса илтӗм, ну туйрӑм вӑл чӑннипе те савӑнса кайни ӑна Патӑрьел халӑх хакланине. Ҫавӑнпа эпир Ольӑпа тӗл пулса калаҫса илтӗмӗр. Вӗсем тата ҫывӑх ҫыхӑнусем тытса Валерий ун чухне пӗр шантарса каларӗ. Эп артистсемпе калаҫса илеп, юрлакансемпе те ӗнтӗ тӑватпӑр тесе. Вара Оля тата тачӑ ҫыхӑнса ҫак артистсемпе Валерисемпе и паянхи кун патне эпир ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Кунта пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн чӑннипех те ҫак пирӗн чӑваш халӑх артисчӗсене, унӑн сӑввисемпе юрлаканнисене, унӑн сӑввисемпе ҫав пек ҫӳллӗ ҫӳллӗ шая илсе пынӑшӑн ӗнтӗ, пан вӑхӑт тупса кунта килнӗшӗн, пӗлеп вӗсен мӗнле калас ӗнтӗ, кунӗсем каждый кун ҫырса хунӑ то хамӑр район территорийӗнче, республика тулашӗнче, но вӗсем пӗтӗм ӗҫӗсене парса Валерина хисеплесе, пирӗн район халӑхне хисеплесе пирӗн пата килчӗҫ ӗнтӗ. Кунта тав сӑмахӗ каласа парасшӑн, ҫак ӗҫе хускатса туса пынӑшӑн Оля, Оля Павлова, Павловна, Оля Сире. Ҫавӑнпа каласшӑн, ӳренмен тесен пӗр-пӗринпе ӑнланса лайӑх кӑмӑллӑ ӗҫлемелле пултӑр. Валерина тата ҫӗнӗ пысӑк шухӑшсем, ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫырса пире мӗнле калас пек туслӑ тата маттур пурӑнма вӑй патӑр. Калап, унӑн сывлӑхӗ пултӑр. Кунта тав сӑмахӗ каласшӑн тата ӗнтӗ унӑн амӑшне, ашшӗне, ашшӗ пиртен маларах уйрӑлса кайнӑ пулсассӑн та Людапа, Люда ҫапла-и, пире хутшӑнма та, конечно, курмастӑп ӑна. Ҫав пек маттур, ҫав пек маттур каччӑ ҫуратса аннӑшӑн, маттур каччӑ ҫуратса аннӑшӑн. Калап, эп савӑнсах тӑратӑп. Эп сана та Валерий пирки пӗррех унпа та савӑнать тесе, эпир мӗн вӑй ҫитнин эпир ялан пулӑшса пулар, унӑн калап ӗнтӗ пурнӑҫӗ, калап ӗҫӗсем, творчество тата аталанса пытӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ирӗк парсамӑр мана паян Валерӑна Патӑрьел районӗн самый пысӑк мӗнле каласӑн наградине хисеп хутне памашкӑн. Хисеп хутне ӗнтӗ памашкӑн илмешкӗн чӗнеп кунта Никитин Константин Владимировича, ҫак Кукеҫи интернат директорне, шанатӑп, вӑл ӑна пырса парать. Тавтапуҫ, Рудольф Васильевич. Эпир Валерий Алексеевича ҫак эсир панӑ хисеп хутне тата ытти мана паян панӑ тав сӑмахсем ҫырнӑ грамотӑсем ҫитеретпӗр. Хамӑрӑн мероприятинче тавтапуҫ сире. Рудольф Васильевич Иванович тата Константин Васильевич Никитин сцена ҫинче пулчӗҫ. Сцена ҫине Патӑрьел районӗн пилӗ. Тавах туссем. Ну, халӗ вара сирӗн валли каллех черетлӗ юрӑ. Яла таврӑнни тархасшӑн. Ҫине таврӑнатӑп каллех яла. Уҫӑ сывлӑш ҫӗклет кӑмӑла. Сас парать саркайӑк садра. Хӗпӗртет вӑл та маншӑн чунтан. Мӗн тери кунӗ ырӑ паян. Телей ҫук та тейӗн манран. Ыталасчӗ часрах аннене. Ун валли юрӑ пулӗ парне. Яратӑп салам, ачалӑхӑм иртнӗ урам. Тинкеретӗп те эп мал енне, савнӑ килӗм тухать куҫ умне. Мӗн тери кунӗ ырӑ паян, телей ҫук та тейӗн манран. Ыталасчӗ часрах аннене, ун валли юрӑ пулӗ парне. Мӗн тери кунӗ ырӑ паян, телей ҫук та тейӗн манран. Ыталасчӗ часрах аннене, ун валли юрӑ пулӗ парне. Ун валли юрӑ пулӗ парне. Мӗн тери кунӗ ырӑ паян, телей ҫук та тейӗн манран. Ыталасчӗ часрах аннене, ун валли юрӑ пулӗ парне. Тавах туссем. Кашни ҫын патне ҫул тупма пӗлекен Валерий Раштав 1975 ҫулхи Раштав пиллӗкмӗшӗнче Кивӗ Катек ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкулта, унтан Патӑрьелӗнчи иккӗмӗш вӑтам шкулта пӗлӳ пухнӑ хыҫҫӑн 1993 ҫулта Шупашкарти Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне чӑваш филологийӗпе культура факультетне вӗренме кӗнӗ. 1998 ҫулта филолог тата журналист пулнине ҫирӗплетекен диплома аллине илнӗ. Ача чухнех Валерӑн чун киленӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ палӑрнӑ. Сӑвӑсем ҫырас, пуҫватмӑшсем шухӑшласа тупас, ӳкерес, кӗвӗ калас туртӑм пурри вӑл чӑннипех те ҫут ҫанталӑк ачи пулнине систернӗ. Студент чухнех вӑл хаҫат-журналпа тата ытларах ҫывӑхланнӑ. Вӑл шухӑшласа тупнӑ ӳкерчӗксемпе пуҫватмӑшсем Тантӑш хаҫатра, Ҫилҫунат, халӗ Самант, Капкӑн журналсенче кашни номерте тенӗ пекех пичетленнӗ. Университетри Иван Яковлев кабинетне те илемлетме пулӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра унӑн пултарулӑхӗ юрӑсем валли сӑвӑсем ҫырассипе ҫыхӑннӑ. Унӑн хӑйлавӗсен тематики анлӑ, жанр тытӑмӗ пуян. Ансат сӑмахсемпех тарӑн шухӑша палӑртать. Валерий Раштав 300 ытла юрӑ авторӗ. Юррисене 100 ытла артист шӑрантарать. Фарида, Алексей Московский, Алексей Шадриков, Александр Васильев, Андрей Думилин, Валентина Волкова, Ольга Семенова, Евгений Кузнецов, Хавас, Икӗ тус, Ӑраскал, Гармония ушкӑнсем тата ыттисем те. Валерий республикӑри сумлӑ композиторсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсен хушшинче Сергей Марков, Александр Луковский, Александр Павлов, Константин Рязанов, Виктор Дмитриев, Юрий Петухов, Алексей Наумов тата ыттисем те. Халӗ сире Раштавӑн пӗр сӑввине итлеме сӗнетпӗр. Сарӑ ҫулҫӑ ӳкрӗ те шӑпланчӗ, уншӑн тӑкрӗ куҫҫульне юман. Мӗншӗн чунӑм ҫав тери хурланчӗ? Ҫын кун-ҫулӗ ҫул мар пулсан. Пурӑнма ҫук, чӑн та икӗ ӗмӗр. Ҫут тӗнчемӗр юлӗ пирӗнтен. Палӑрас юрӗ-ҫке, туссемӗр, лайӑх ят вӑл, хаклӑ пирӗнтен. Тӑри сасси каять, инҫе ян-ян, ҫил вӗрнӗҫем кашлать хура вӑрман. Мӗскер ҫитмест тата пире паян? Ан кулянсан эс, ытлашши, тӑван. Ӑслӑ-тӑнлӑ, ҫирӗп пирӗн халӑх, эс те, эп те, вӑйлӑ та маттур. Ывӑнсассӑн ҫӗн хӑват пухмалӑх чун апачӗ юрӑ-кӗвӗ пур. Ҫак артист репертуарӗнчи юрӑсен 90 процентне Валерий Раштав ҫырнӑ. Сӑмах май, шӑпах вӑл Кивӗ Катек каччин сӑввисене халӑх патне ҫитерме пулӑшаканӗсенчен пӗрремӗшӗ. Сцена ҫинче Алексей Московский! Здравствуйте! Можно чуть погромче мониторы музыку? Еще раз заново. Туссем ырӑ чӑннипех те ҫав тери хавас паян ҫакӑнта сирӗнпе пӗрле пулма, чӑннипех Валерина сывлӑх сунас килет, сывлӑх тата сывлӑх. Ҫапла вӗт-ха. Тепӗр хутчен пурне ырӑ каҫ. Здравствуйте! Питӗ кӑмӑллӑ Валерий ҫӗрӗнче пулмашкӑн апла пулсан сире валли юрӑ парне пултӑр. Ячӗ ялти пӗрремӗш каччӑ тархасшӑн. Аллисем шеллеместпӗр! Ялсенче мана ҫук хирӗҫ тӑракан, Эп камне тӑнлать-ха пӗтӗм шӑпӑрлан. Маншӑн хатӗр пикесем шыва чӑмма. Эсӗ ҫеҫ тиркетӗн шухӑ чунӑма. Хисеплеҫ мана хӑюллӑ пулнӑран. Именмешкӗн эп пачах та хӑнӑхман. Сӑпса евӗр ҫыпӑҫатӑп сан ҫумна. Ҫавӑншӑн тивет-ҫке ҫупкӑ туянма. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшни ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӗтеттерӗп эп сана каллех. Эс кӗске кӗмелле капӑр пукане, Сан лекес килет асамлӑх тӗнчине. Эс асту кӗтсе илеймӗн ӗмӗрне. Шурӑ урхамахлӑ чаплӑ савнине. Эс мана сатур качча кӑшт хӗрхенсем. Кӑлтавать санпа чухне пӗри чӗрем. Чиперуксене эп маннӑ тахҫанах. Ма тесе шӑпа ҫырни пӗрре анчах. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшне ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшне ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшне ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Эй! Спасибо всем товарищам, но ҫав 2006-мӗш ҫулсенчи пек пӗрремӗш хут Валерийпа тӗл пулнӑ, калаҫнӑ вара унӑн сӑввисемпе пуҫларӑмӑр эпир юрӑсем ҫырма, юрӑсем шӑрантарма чӑннипех те питӗ хӑватлӑ, мӗне калас хӑватлӑ та хастар Патӑрьел каччина пысӑк тав калас килет ман кашни концертрах, кашни юрӑ хыҫҫӑн. Что случилось с микрофоном? Бензин, да, кончается. Ну, тусем, ӑна сывлӑх сунса тепӗр хутчен Сергей Валерьевнӑна ал ҫупса саламлас килет. Чӑннипех те пай ҫакӑнта пуҫтарчӗ пурне те. Унӑн юррисене мӗне калас та, кунта анчах мар, Пушкӑртра та, Тутарстанра та, Оренбург облаҫӗнче, Самарӑсенче ҫапла вӗт-ха пӗтӗм Раҫҫей Раҫҫейпе сарӑлчӗҫ. Ҫавӑнпа та унӑн юррисене пӗтӗм чӑвашсем итлеҫҫӗ. Чӑвашсем анчах мар, вырӑссем те юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ унӑн юррисем те. Ҫавӑнпа та эп ҫав тери савӑнатӑп, ҫав тери хӗпӗртетӗп. Валера Патӑрьел каччи, манӑн кӳршӗ район каччи пулнипе. Чӑннипех те тавах унӑн амӑшне, ашшӗне, унӑн ҫывӑх ҫыннисене, тавтапуҫ сире пурне те пире Валерӑна парнеленӗшӗн. Чӑнах та артистсем эпир савӑнатпӑр унпа яланах. ҫепӗҫ арӑслан. Эсӗ кӗмӗл уйӑхи, шырап сан сӑнна таса ҫӑлна. Эсӗ ылтӑн пулӑ-и, паянах туянӑ пек кӑлта. Тӗнчери ҫепӗҫ арӑслан Эсӗ кӗмӗл уйӑхи Шырап сан сӑнна таса ҫӑлта Эсӗ ылтӑн пулӑ-и Паянах туянӑ пек кӑлта Эй! Алексей Московский. Районта тухса тӑракан хаҫатра та раштав сӑввисем пичетленсех тӑраҫҫӗ. Сӑмах «Авангард» хаҫат редакторне, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Нина Васильевна Мазяковӑна. Ыркаҫ пултӑр, хаклӑ ентешсем, ыркаҫ пултӑр, Валерий Алексеевич. Эп шансах тӑратӑп, паянхи каҫа видео ӳкерсе эсир кӑна темиҫе хут ҫавӑрттарасса. Ҫавӑн пекех ыркаҫ пултӑр, паян инҫе ҫула ҫывхартса килнӗ артистсем. Чӑнах та, Валерий Раштавӑн талантне Эпир 2013 ҫултан пӗлме тытӑнтӑмӑр. Рудольф ҫеҫ каларӗ ӗнтӗ, унччен сӑвӑсем кӑштах пичетленнӗ, но анчах та кам иккенне ун ҫинчен тӗплӗн ҫырман, те хӑяйман, те маннӑ. Каярахпа 2013 ҫулта ҫак кӗнеке тухрӗ. Шухӑша вӗҫтереймӗн ҫилпе. Библиотекӑра ӗҫленӗ май ҫак кӗнекене эпир презентаци тума шухӑшларӑмӑр. Анчах та унпа ҫывӑх тачӑ калаҫса татӑлтӑмӑр та вара целый делегаци карӑмӑр хӑй патне. Ун чухнех мӗнле ҫын иккенне эпир пӗлтӗмӗр Патӑрьелсем, пирӗн ентеш. Чирлӗ пулсан та хӑйне вӑй-хӑват тата малалла пурӑнма аталаннине туйса илтӗмӗр. Вӑл ӑна пирӗн тивӗҫе тивӗҫтерчӗ, пирӗн шанӑҫа. Мӗншӗн тесен унӑн пӗлтӗр кӑна тата тепӗр кӗнеке тухрӗ. Ҫырать та ҫырать, хӑвӑрах куратӑр, сӑввисем чуна пырса тивеҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫав пек чаплӑ артистсем унӑн сӑввисенчен юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Унӑн Юррисем пӗтӗм чӑваш халӑхне савӑнтараҫҫӗ, хурлантараҫҫӗ, ачалӑха аса илтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, Валерий Алексеевич, пирӗн сирӗнпе тачӑ ҫыхӑну яланах пултӑр. Эпир сире манмастпӑр, малашне те манас марччӗ. Патӑрьел район ҫыннисем мӗнле пурӑннине кӑҫал пирӗн район пуҫланса кайни 90 ҫул ҫитнине палӑртатпӑр. Эсир пирӗн Патӑрьел район халӑхне, халӑхӗ мӗнле пурӑннине пӗлсе тӑтӑр тесе эпир сире 2017 ҫулхи ҫурҫуллӑх хаҫат ҫырӑнса паратпӑр. Авангард! Камсене пултаракан? Паян ҫак уява килнӗшӗн. Саламлатӑп. Раштав районти поэт-писательсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш, Чӑваш Республикин писательсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Альбина Юрату. Пӑхӑр-ха Ҫак сцена ҫинче тӑратӑп та савӑнатӑп хам Патӑрьел пулнишӗн. Манра паттӑрсен, сирӗн вӑйлӑ юнӑр юхнишӗн. Валерий Раштав манӑн чи ҫывӑх туссенчен пӗри. Эсир ӑна пурте пӗлетӗр тесе шутлатӑп. Валерӑпа мана инкек паллаштарчӗ. Пӗррехинче килте Николай Мордяков мана Альбина мӗн тӑван, айта республика больницине каятпӑр, унта пирӗн ентеш Валерий Раштав инкеке лекнӗ, ӑна пулӑшу кирлӗ хавхалантармалла терӗ. Эпӗ хӗрачапа, хамӑн юратнӑ хӗрӗмпе Ольӑпа пӗтӗм ӗҫе пӑрахса республика больницине тухса вӗҫтертӗм. Палатӑна пырса кӗтӗмӗр те юнашар амӑшӗ ларать, йӑмӑкӗ Валентина ларать. Кровать ҫинче тӗлӗнмелле хитре ҫап-ҫамрӑк арҫын ача выртать. Арҫын ача теп ӗнтӗ, каччӑ пулсассӑн та. Ҫап-ҫамрӑк, питӗ илемлӗ. Чун ҫакӑнта пӑчӑртанса килчӗ. Анчах мӗн тӑвас тетӗн ӗнтӗ, пырса ыталарӑм, паллашрӑмӑр. Унччен те илтнӗ-ха ӗнтӗ кун ҫинчен, анчах та ҫавӑн чухне паллашрӑмӑр. Нумай калаҫрӑмӑр. Хамӑн кӗнекесене тислӗне парнелесе хӑвартӑм. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара 15 ҫул ытла эпӗ кашни уйӑхра пӗрре-иккӗ Валера патӗнче хӑнара. Телефонпа кунӗн-ҫӗрӗн калаҫатпӑр, чунсене уҫатпӑр. Валерӑна мана интервью патӑр тесе 15 ҫул ӳкӗтлерӗм. Питӗ сӑпайлӑ ача пулнипе аван мар. Хамӑн хуйхӑ ҫинчен мӗнле-ха эпӗ тӑван халӑха каласа парӑп? Ҫав пек инкек вӑл пуринпе те пулма пултарать. Ҫав пек кутӑнлашрӗ вӑл, питӗ нумай кутӑнлашрӗ. Анчах та эпӗ ӑна ӳкӗте кӗртрӗмех ак ҫак кӗнеке айӑплӑ уншӑн. Ҫак кӗнекене кӑларнӑ хыҫҫӑн вара вӑл мана интервью пама килӗшрӗ. Ҫав интервьюа эпӗ ҫамрӑксен хаҫатӗнче пичетлесе кӑлартӑм, эсӗ ӑна вуланӑ пуль тесе шутлатӑп. Унта вӑл питӗ нумай япалана уҫрӗ. Анчах та пӗтӗмпех уҫӑлмарӗ. Уҫӑлманнине мана каласа пачӗ. Тен, хӑҫан та пулсассӑн унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен тата тӗплӗнрех тата ӑна ӳкӗтне-ӳкӗтне каласа парӑп та сире. Унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен те, унӑн хуйхи-суйхи ҫинчен те, унӑн юратӑвӗ ҫинчен те. Халь вара ҫак кӗнеке ҫинчен пӗр-ик сӑмах. Телей кайӑкӗ ятлӑ вӑл. Ҫак кӗнекене кӑларасси Тутар хӗрӗнчен, пирӗн ентешрен Фаридара пуҫланчӗ. Вӗсем Валерӑпа туслашнӑ хыҫҫӑн Валерӑна вӑл санӑн ҫам пек чаплӑ кӗнеке кӑлармалла тесе ӗнентерчӗ. Эпир Алина Савельева юрӑҫпа укҫа пухма пуҫларӑмӑр. Чи малтан эпир ӑна кровать илсе парасшӑнччӗ. Ҫав пек ятарлӑ кровать вӑл сусӑрланнисем валли. Вӑл малтан ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ хирӗҫлерӗ, ҫавах та эпир ҫине тӑрса укҫа пухрӑмӑр та артистсенчен ҫав укҫана кайса патӑмӑр больницана. Анчах та вӑхӑт иртсе кайрӗ, кроватьсем хакланса кайрӗҫ. Валер пире ӗнентерчӗ ҫак кӗнекене кӑлармалла тесе. Вара эпир Алинӑпа ҫине тӑрса тата ҫӗнӗрен укҫа пухрӑмӑр та, паллах ӗнтӗ, юрӑҫсем питӗ нумай пулӑшрӗҫ, питӗ пысӑк пулӑшу Фарида пачӗ, Алексей Басковский питӗ пысӑк тав, вӑл питӗ нумай укҫа пачӗ. Кунта ӗнтӗ ывӑлсене ҫырнӑ юрӑсене юрлакансем вӗсем пурте пулӑшрӗҫ, пурте. Тата ҫитменнине трактор тӑвакан заводӑн фойинче тӑрса укҫа пухнӑ чухне пач палламан ҫынсем пыра-пыра укҫа пачӗҫ. 200 000 укҫа пухса ҫак кӗнекене кӑларса ятӑмӑр. Ҫак кӗнекене кӑларас тесе эпӗ тӑват уйӑх чупрӑм. Валера патне каяп, редактор патне каяп, Новое времене каяп. Ҫавӑн пек тӑват уйӑх хушшинче ҫак кӗнеке кун ҫути курчӗ. Ҫак кӗнеке вӑл калама ҫук чаплӑ кӗнеке. Кунта Валерӑн пурнӑҫӗ, унӑн шухӑшӗ, унӑн туйӑмӗ, унӑн юратӑвӗ, унӑн халӑха, пире, чӑваш халӑхне мӗн тери вӑйлӑ сумлани, тӑван яла, ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене хаклани. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн паян, Валерий Раштав вӑл Патӑрьелсене анчах мар, паян вӑл мӗнпур чӑваш тӗнчин чи пысӑк йӑлтӑркка бриллианчӗ. Юрататӑп сана, Валера. Сывӑ пул, пурӑн, пирӗн валли тата та нумайран та нумай вӑйлӑ, туйӑмлӑ сӑвӑсем ҫыр. Тавтапуҫ сире. Валерӑпа пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ҫывӑх юлташӗсенчен пӗри Олег Михайлович Цыпленков чунташ сӑмах илет.